Pamiarsa, salami puniki sampun ketah kabaosang Pemkab Buleleng nenten urati indik pawesana kawentenan tanah urug utawi disposal saking pawangunan shortcut titik 5 miwah 6 majeng krama. Nanging parindikan punika katulak langsung oleh Bupati Buleleng. Bupati mapangapti mangda krama nenten dangan kaadu domba. Ini tanah urugnya yang ditaruh. Parindikan punika kabaosang olih Bupati Agus Pradnyana ring galah parikrama sareng makudang tokoh ring wewidangan Desa Pancasari, Sukasada. Ring galah punika kauningin krama nenten nulak pamargin pangurugan ring tanahipun, samaliha krama mapangapti kaicen tanah gratis antuk pangurugan ring lahanipun. Bupati Agus Pradnyana nlatarang indik pikobet ngutang disposal shortcut inucap sane nenten lempas pinaka pawesana kaon saking para angga sane madaya corah sane muatang politik. Inggian punika Bupati langsung nugasang Dinas Lingkungan Hidup mangda digelis nyelehin kawentenan drainase ring wewidangan Danu Buyan. Krama kaaptiang mangda percaya majeng pamrintah sane majanten pikobet puniki kaicen pamargi. Ada yang terendam, kita akan buatkan salurannya, gitu loh. Kita bicarakan bersama, kita desain bersama. Karena membangun Pancasari itu komprehensif secara menyeluruh. Sing dadi ngomong strawberry ini den, sing dadi ngomong danau ini den, sing dadi ngomong hutannya den, harus secara integrasi semuanya, ya. Tadi termasuk pasarnya juga nanti kita ngomong sama Jero Kelian, mangda becik romon pasare, pamari pasar pariwisata, tiang anggarang aliang dana ke pusat. Tiosan punika pinaka ngangganin krama uratian saha piseleh dahat kabuatang antuk ngarepin pikobet ngutang disposal ring wewidangan Pancasari. Manut dane kakantenang kantun akeh angga sane mawesana kaon, krama kaaptiang yening ngrasa kapocolang mangda nenten ngaonang pamrintah. Sekarang ada tanah ini, memang solusi tanah itu ya tanah lokasi, artinya tanah warga itu solusinya memang harus diuruk. Kalau nggak uruk sama dengan juga nggak punya tanah, nggak punya tanah. Nah, ketika sekarang diuruk ini sangat bagus sekali. Nah, di samping itu pasti ada dampak sekarang juga ini program pemerintah. Nantinya pemerintah bertanggung jawab juga mencarikan solusi-solusi dari Nggak ada masalah memang pengurugan ini. Nggak masalah. Ring sajeroning pamargin parikrama inucap, samian krama dahat nyokok indik pawangunan shortcut titik 5 miwah 6. Komang Yuda, Bali.